Jak wiadomo, słowo witamina pochodzi od vita, czyli od życia, czyli jest to składnik niezbędny dla nas. Musimy go dostarczać z dietą, bo sami nie potrafimy produkować. Ale witamina D jest taką witaminą ciekawą, że właśnie oprócz pożywienia, które nam ją dostarcza, sami możemy wyprodukować. Wystarczy, żeby wyprodukować witaminę D na długie miesiące zimowe, tylko wystawić się na słońce w miesiącach od kwietnia do września, odsłonić 20% ciała bez smarowania się kremami z różnymi protektorami i w godzinach, kiedy to promieniowanie nie jest najsilniejsze, czyli od rana do godziny 10-11 i następnie po godzinę 14. Drugie źródło to jest żywność. I niestety musimy tu powiedzieć, że zwyczaje żywieniowe nie tylko w Polsce, ale w całej Europie są takie, że nie zapewniają nam dostatecznego dowozu tej witaminy razem z pożywieniem. Dlatego, że jest niewiele źródeł tej witaminy. Najbogatsze źródła to są tłuste ryby morskie, powiedzmy takie jak śledź, łosoś, węgorz, ale również i w naszym rodzimym karpiu jest ta witamina. Ponadto ta witamina występuje również w produktach mlecznych, ale tylko te, które zawierają tłuszcz, bo jest witaminą rozpuszczalną w tłuszczach. W jajkach, w mięsie, na przykład w drobiu, ale pod warunkiem, że zjemy drób razem ze skórką, bo pod nią się znajduje najwięcej tłuszczu. Także musimy korzystać, żeby zapewnić dostateczny dowóz witaminy D zarówno z diety z jednej strony, a z drugiej strony z promieniowania słonecznego w miesiącach od kwietnia do września w naszym klimacie. Do niedawna uważaliśmy, że ta witamina jest potrzebna tylko dzieciom, żeby nie miały krzywicy. Tymczasem wiemy, że witamina D ma bardzo wszechstronne znaczenie, bowiem odgrywa rolę na poziomie komórkowym, tkankowym i narządowym i jej niedobory wywołują wiele schorzeń. Dla przykładu możemy powiedzieć, że w wypadku kości jest to niedostateczne zbudowanie masy kostnej, osteoporoza w starszym wieku, ale także niewiele osób wiedziało, zwłaszcza w sporcie i spośród innych, że również niedobory witaminy D powodują spadek masy i siły mięśniowej. I najlepszym przykładem są starsze osoby, które bardzo często nawet nie mogą wstać z krzesła. Jest to między innymi spowodowane właśnie niedoborami witaminy D. Następna grupa schorzeń to są schorzenia immunologiczne, bowiem witamina D wpływa także na odporność i jej niedobory mają swój udział w rozwoju stwardnienia rozsianego, łuszczycy, cukrzycy typu 1, a także typu 2, bowiem dostateczna z kolei ilość witaminy D dostarczana organizmowi powoduje zwiększoną produkcję insuliny przez trzustkę i w związku z tym można w ten sposób zapobiegać rozwojowi cukrzycy typu 2. A także udowodniono, że niedobory witaminy D mają swój udział w rozwoju raków. I na pewno w raku prostaty, w raku sutka u kobiet, czyli raku piersi, jelita grubego. A wiele mówimy w tej chwili o otyłości i okazuje się, że jeśli mamy w okresie ciąży miały niedobory witaminy D, to dzieci mają większe ryzyko rozwoju otyłości. A otyłe dzieci z kolei z reguły mają niedobory tej witaminy, bowiem jak mówiłam, fotokonwersja witaminy D w skórze u osób otyłych jest spowolniona. Także cały ten kompleks, te patologie wywołane niedoborami witaminy D nazwano pleiotropowym działaniem witaminy D, czyli oddziaływaniem na wiele układów i wiele komórek. W tej chwili już normy żywienia Instytutu Żywności i Żywienia i zalecenia ekspertów wszystkich polecają
większe spożycie, jeśli nie można za pomocą diety i za pomocą napromieniowania słonecznego, to należy przyjmować suplementy diety, zwłaszcza w okresie zimowym. I tak dla dzieci od 1 roku do 18 zaleca się spożywanie co najmniej 15 do 20 mikrogramów dziennie witaminy D, a osobom dorosłym po 18 roku życia od 20 nawet do 50. I również zrewidowano poglądy na temat przedawkowania witaminy D, bo wiadomo, że ta witamina może być groźna i jej przedawkowanie wywołuje schorzenia nerek, wręcz wymioty, dolegliwości żołądkowe, ale w tej chwili poznaliśmy już na skutek badań, tak zwany górny poziom, do którego możemy bez żadnej szkody dla organizmu spożywać tę witaminę. I dla dzieci do 10 roku życia jest to 50 mikrogramów dziennie, natomiast dla osób dorosłych nawet do 100 mikrogramów dziennie. I tu bym radziła, żeby osoby starsze, które, żeby dodać sobie zdrowia, często kupują różne suplementy, żeby uważnie śledziły skład tych multivitamin, bowiem zażywając różne, można z kolei kumulować tę witaminę D i wtedy łatwo przekroczyć ten górny poziom dozwolony normami. W zasadzie za pomocą żywności, spożywania witaminy D z żywnością albo poprzez nasłonecznienie jest nadzwyczaj trudno przekroczyć ten górny poziom dozwolony normami witaminy D. Więc tylko trzeba uważać na suplementy diety i nie przekraczać tych poziomów, które wymieniłam w dziennej dawce spożywania suplementów diety.